Hello everyone. Aji bi moi la YouTube channel te sob ke welcome kuri ase. Aka ase apni khan sob bi bhal ase. Ami khan logote aji hepatitis B aro hepatitis D laga eke logote ami health talk kata ekta para anibo. Moikhan ketia hepatitis kobo, etu ami khan sob jani ase, liver inflammation na, inflammation of the liver, etu ke hepatitis koi. Aro koa nishina, age videos khan te bi moi koi kena aishe, hepatitis to causes to bacterial, viral, nohoile bi etu alcohol consumption, etu khan para olai dia laga bimar ekta ase. Hepatitis B laga moi puila koi dibo. Moikhan etu hepatitis B tu, etu hepatitis B virus para olai dia laga ekta ase. Aro ekjon ekjon ke kinaka kurina hepatitis B tu lagi lagi kena jai. Causes tu ki ase? Main causes khan tu etu koile tu 90% tu infected mother to child. Pregnant women ekta para tai laga bacha logote etu transmit kurina, bhal para treat nokuri kena, check up nokuri kena, apuni etu bukhi kena thakishe koile tu infected ama ekta para na, tu tai laga pet te thaka bacha ke bi, nohoile bi newborn ke lagai dibole bishi chances ase. Aro 10% nishina tu alag reason ase, like reasons like infected used needle na, etu infected person ekta laga used needle khan hoile bi syringes khan ekjon aro uninfected healthy manu ekjon ke use kurile tu tate para bi infection tu pass kurina jabole bi chance ase. Hospital khan te hoile bi apuni blood transfusion na, manu khan ke apuni modot kuribole mon ase koina blood di time te najani kena apuni infected hoi kena ase, apuni najani kena ni proper check up khan nokuri kena khun dishe. To etu time te apuni infected kurina ase koile tu hepatitis para apuni kun ke di ase tai ke bi etu virus tu pass kuribo. Unprotected sex khan kurishe koile tu infected person to an uninfected person etu virus tu transmit kurina jabo. Uses of tattoo, tattoo khan use kura khan bi etu same needle tu para apuni ke tattoo kuri ase, aro ena jani kena infected person ekta laga tattoo mari kena same tu hi continue use kurile etu ke bi enaka lagi lagi na jai. To etu khan sob para contribute kuri moikhan hepatitis B etu bimar lagi bole. Bimar olai na thaki time te symptoms kinaka kinaka face kuri koile to apuni first of all, feverish thakibo, hepatitis inflammation ase, ketia inflammation thakibo, fever tu thakibole ase, bukhar uthibo na apuni, aro loss of appetite, kha lua khan mitha para nakhabo, bhat khan etu nimite apuni komjor hobo, pet khan bikhai thakibo na apuni, aro etu hi nohoina theng, hat, button, suku, etu khan sob bi pale kurina jaundice khan olai jabo apuni, etu sob pale hoi kena komjor hobo, patla hoi jabo, aro pet bikhai kena enaka bukhar olai kena matha khan bi bikhabo aro body sob bi bikhai kena enaka hobo. Aro etu hi nohoina apuni la urine khan hoile bi apuni la stool khan bi sob bi dark color hoi jabo aro bhal para bi pass nokuribo na, toilet khan bi bhal para najabo, enaka komjor hoi kena apuni vomiting khan bi kuribo. Hepatitis B diagnose kuribole laga ki ki test ase koile toh, hodai kura la urine test aro blood test khan kuribo, bilirubin khan check kuribo, liver enzymes khan, SGPT, SGOT, etu khan bilirubin, etu sob increase kurina thakibo. Specific test ekta ase, HBs antigen na, antigen antibody ekta test ekta ase. Treatment and management ki ki ase koile toh moikhan para tak apuni fluid bishi khabi na, kha lua te olop watery khabi, bishi spicy food khan eman nakhabole try kuribi, fried items khan na, aro liver biya ase koile apuni la digestion tu olop weak hobo, etu karne olop light meal khabo, ek bar para dangor nohoi kena olop chutu chutu khai thakibi na. Boil water khan bishi khabole important ase. Apuni alcohol avoid kuribi na, alcohol khan, drinks khan, strong medicine, steroids khan kunuba khai thakishe koile bi etu para bi aro liver damage hoi de. To etu khan bi rukhibo lage apuni. Treatment te saishe koile moikhan homeopathy te apuni khan laga blood report khan etu sabo, etu piche te ami khan apuni khan ke dawai tu dibo. Sign symptoms khan sai kena etu bimar laga hisab te hi apuni khan ke dawai tu select kurina dibo. Kinaka kurishe koile tu prevention kuribo na, bimar para nuthura age para ami khan kinaka kurile hepatitis B para nuthuribo koile tu, etu hospital la protocol ase. First of all, pregnancy confirm kura piche te etu hepatitis laga etu test kurina, aro etu hi nahoi na along with that moikhan HIV khan la bi test kuribole patai. Apuni positive ase koile tu apuni la bacha ke bi etu bimar tu philai jabo, etu karne he etu laga test khan kuri de. To etu karne institutional deliveries khan te to etu khan sob etu kuri de. Ghor para he kuri ase koile bi apni khan before delivery etu khan test khan tu lui thaki bole bishi important ase. Test nokuri kena he delivery kurishe. Jodi apni positive thakishe koile to apni la bacha ke bi etu philai dibo. Aro secondly, delivery kura piche te bacha khan logote bi etu laga vaccine hospital para de na, government hospital sob te etu pabo. Etu karne bacha khan delivery kura sat sat etu laga vaccine bi mari de. Etu karne kunuba outside te delivery kurishe koile bi etu khan vaccine khan thik thik time te ani kena mari bole etu napauri bo lage. Healthy adult khan para bi question kuri thakibo na, moikhan ebi mari bole paribo na nai kurishe koile tu, etu tu eni available ase. Apuni etu healthcare, any hospital te ahi kena apuni bi hepatitis tu bi lobole paribo vaccine tu na. Health care te kam kura khan tu, medical staffs khan tu is always safe na, moikhan loi kena thakile bi bachibo na, aro vaccine loi kena thakile bi ami khan nijor immunize kurai ase, to bhale ase. Hepatitis B tu bi risky ase na nai koile tu, bishi bhag tu almost 90% tu acute he ase, matlab ki 6 mohina under tak te apuni eni tai nijor bhal hoi jabo na, olop care kurishe koile. Hoile bi eni chari dishe koile tu 6 months upor tak bhal nohoi, ena thakishe koile tu aste aste para apuni la liver tu cirrhosis hoina jabo, nohoile bi liver cancer olabo, aste aste para damage hoi jabo liver tu. Aro last option tu khali liver transplant hi bachibo. To etu karne last stage tak naja tak apuni olop first duri time te para ghor te hi nabohi na dawai khan lobi, apuni thik time te ilaj kurishe koile tu bhal hoi jabo. Nijor para treat nokuribi. Hospital te ahina doctor khan logote bi moikhan para apuni khan ke sabo aro etu nishina dawai khan sob ase na, dawai khan dibo. To etu karne chinta nokuribi, hoile bi forward kuribi. Moikhan ketia hepatitis D te ahibo, hepatitis B te ki koishe almost eke ase. Difference tu etu ase, hepatitis D virus olai dia laga tu defective virus koi na, matlab ki etu tai ekla para human ke moikhan ke ahi kena attack kuribo napare etu virus tu na. They need a parent virus koi. Hepatitis B thakile hi hepatitis D tu bi tai logote, eke logote infect kuribo pare koishe, which means hepatitis B laga support lage na. To etu karne parent body nishina ase B tu D nimite. To B tu thakile hi tu D tu bi thakibo pare. That is the difference. B tu tai ekla bi reside kuribo paribo human body te. D cannot enter inside our body. Etu ase difference tu. Hepatitis B tu chronic hoishe koile tu hepatitis D tu bi chronic hobo, aro hepatitis B tu acute ase koile etu bi acute hobo. Ena diagnosis te saishe koile tu previously ki koishe etu nishina khan sob same tu hi test kuri naibo, hoile bi yate specific test ekta hepatitis D karne kura tu ase. Instead of HBs antigen, B te koa nishina yate tu IgM antibodies laga bi specific test potai na, etu hi difference ase. Etia tak te hepatitis D laga tu vaccine tu ola nai, hoile bi B laga tu ase, etu karne B laga vaccine thakishe koile etu ami khan etu para hi ena vaccine khan loina dawai khan etu khan ki koina ase, etu protocol khan, measures khan tu ami khan para use kurina follow kurina ase koile apuni etu para bi eni jaldi bhal hoi jabo. Take care, stay safe and stay healthy. Thank you.